Onorálla lak lak cúkuriya, onorá añáre becá beci kintu sapot goró yíanolla bóliyoré. Aziya aññí ei bídiyo ibár mazé onoráre yían daháim dé, añár sairgúa bídiyor mazé búlor sáñte gollot informécon cíyar óiye. E gollot informécon ín honnín hon bídiyor mazé goijjé dé yían onoráre aziya aññí bídiyo ibár mazé daháiyum. Zeén niki Mong Sóidulla, ze uggúa aññí Mong Sóidullar uore bídiyo banailám, íbar mazé kintu aññí Mong Sóidullar bamma táke dé informécon hoiyí dé horé Lambacíyar mazé. Sóidullar bamma fémili ehón Lambacíyar mazé asé. Ricác motafek faa zadde Lambacíyar mazé noó, bólke Zamtolir mazé. Tói ibá golti hoillar mazé óiye hoilé ze súlar mazé estóri ricác gorír, é súlar mazé kintu añár muúntu uggúa cóñço mikká ril foijjé. É ril íba saánor zoriya kintu añáttu gollot tán óilo dé yá. Ril íbar mazé hoódde ki, Mong Sóidullar bamma táke dé Lambacíyar mazé, mogor ehón buzídde noó, Lambacíyar noó, Zamtolir mazé. Bídiyo ibár mazé eriya. Yárfore bídiyo ibá yá. Racíyar uore kintu aññí yar age uggúa bídiyo banailám. Ére aññí Racíyar zagar sáiz hoilám dé 17 lak eskuwar kilomithar. Racíya hoódde dec yían kintu 17 lak eskuwar kilomithar foijjonto bódda asé. Mogor noó, yíanor sáiz óiye dé ki 17.1 miliyón eskuwar kilomithar. Yáni lakor mazé zodi añára hísab gorí dóile 171 lak eskuwar kilomithar foijjonto dhoóñr asé Racíya hoóde yían. Ogost 2025or mazé yó kintu aññí Kimongor uore uggúa bídiyo banailám. É Kimongor uore bídiyo banaiyí dé íbar mazé aññí hoilám dé, ze uggúa 500 president kemor mazé baiccé, ín kem 18r mazé baiccé dé. Ogost mac ibár mazé kem 18r mazé uggúa ilekcon óiye. Ze ilekconor mazé bútor modot loiyóre fañssúa kintu Ruáingga kemfolla bóliyoré president selekcon goijjé. Mogor noó, ítararé baiccíl dé ódode kem 16r mazé. Bídiyo íba banaibar cómot mazé kintu aññí ricác thík goríyoré goijjí, eskrip ó bála goríyoré leikkí. Mogor añáttu bec kom óiye dé ki, kem 16 zagar mazé kem 18 neeli giyói dé yían. Ki aksar hodin añáráttu éilla búl ói táke. Zeén niki lekár mazé dekí dé aró dhoilla, mogor huwár mazé aró dhoilla ói zagói. Ar uggúa óilde ibá yá. Suis kenalor uore kintu aññí uggúa bídiyo banailám. Ze ekkán Ijiptor mazé bódda ekkán but sole de rasta asé fanir yíanor uore. É bídiyo íballa bóliyoré aññí eskrip ódode onoráre hoiyí fán thík leikkí, mogor kintu añáttu huwár mazé bec kom ói giyói. Suis kenal ze ekkán doijja asé yían insáne banaiyé dé. Yíanor lambai asé dé 193 kilomithar. Eilla cóça ódde óile 200 kilomithar foijjonto cóça. Zeén niki ére ze uggúa 200 kilomithar hoiyé, cóçar mazé íba kintu 200 kilomithar noó, íba óilde 200 mithar. Mitharoré kilomithar hoi félai dé hotá yíanoré kintu kíyal gorí nofarí dé yá. Tóile mazé meilla añáráttu ricác gorá motafek kintu thík óileyó kintu mukóttu aró dhoilla neeli zagói wá. Aksar añára lekár mazé sóiyi lekí mogor huwár mazé aró dhoilla hoi félai. Tóile iín oinno zonollá tó hoi nofarí, añárálla kintu keilla cóñço cóñço búl iín, cóñço cóñço golti iín, finor díkka, fúñcor díkka, ei ziníc iíne añárár gaáre bicí duk de. Kiyólla iín hoilé, uggúa bídiyo aflód ói zagói, yárfore zodi intu gollot informécon dahá za de óile, bicí ocánti lage. Kiyá, bídiyo íba dhilét goríbar rasta yó notáke, haçi félaibár rasta yó notáke. Kiyá, eto meénnot gorónor fore, bídiyo íba agagura sá félaiyónor fore, kintu bídiyo íbaré ar kissú gorí nofaré. Tói yíanor zoriya kintu nizor dilor mazé bicí ocánti yó lagi zagói. Kiyá, aksar hon maincé ki tháre hone hoibó. Eilla dilor mazé aiyé kiyá, duniyair mazé hodin eén manúic asé dé ziíne úde aif tuwat táibo dé, gollot tuwat táibo dé, ítarallá bóliyoré yían bicí asan fuain óibo, étolla bóliyoré añáráttu yó kintu ocánti lage. Eilla nazanar mazé, osinar mazé gollot informécon cíyar óile. Étolla bóliyoré ei golti iínoré aññí ekkán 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 tuwai tuwaiyoré, nut gorí rakí rakíyoré aziya onoráre añáttu hon hon bídiyor mazé golti óiye dé yían zana tók yátoba nazana tók, iínoré aññí onoráre cíyar goijjí dé yá. But eré ekkán hotá asé, iín óilde histórikal bídiyo. Eré ze hodin aññí onoráre hoiyí, iín óilde guñça fúl bídiyo honó gollot noó. Eré bítottu kissú kissú waáthor hotá gollot óiye dé. Aññí hotá iín zetodin onoráre cíyar nogoríyum, étodin añár dilor fuzá zennúa asé ennúa hálka nóoibó bóliyoré, ocánti tái zaibói bóliyoré. Acá goríyum onorá eilla eilla cóñço cóñço golti iínor zoriya kintu añáre maf gorí diyó dé yían. Acá goríyum onorá añár dukkór hotáre kintu buzí faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum. Onorá ze ziyót ziyót táko, ze ze añár bídiyo soó, ítarallá bóliyoré lakó lakó cúkuriya.